Ené ba telung tiban melajah sastra di Bali ngéné. Ba dadi baliané tiang ené, balian géng-géng ené. Ba ngidang ngaé lemah gelem, ngaé lemah sembuh. Ené, oh, ené mamuja, oh, ené pang ada, ené pasién masuk. Om, om, ang, ang, atmo. Om Swastiastu. Wah, nyén to kakak di sisi? Mai macelep, macelep malu. Ngiring, ngiring, malinggih, malinggih dumun. Wénten napi niki jero? Wénten napi jero? Puniki jero balian, tiang mriki nak jagi nuunin kak tiang, ngéten. Wih, jagi nuunin kak, kak né ngidang. Musada ngidang, né makejang ngidang raga. Coba, coba cerita. Kan niki kak tiang kan wénten napi wastané kok? Warisan kénten, wénten warisan kalih tanah sareng dadong bajang tiang kénten. Dadong bajang, kuda umurné, kuda umurné? 35 nika. Adi dadong bisa dah umurnya 35? Nak kéné kak tiang nak meken mati pas to, jeg bakatan tenin panakna, ha? Oh, terus? Makanya, pokoknya jeg tokcer dadong tiang to. Oh, mantap. Montok. Wih, gini, gini nih. Nih, zaman 4.0 jani. Makejang serba online jani. Coba-coba tiang kal tuunin pekakné. Nyén adan pekakné? Wastan pekak tiang, Kak Lindung nika. Kak Lindung? Nggih, Kak Lindung. Gini begini nih. Jani zaman milenial, kejang serba online. Ini tiang balian 4.0. Ini kal anggon ini. Oh, ini. Bim salahim om om ang ang atmo. Ah. Oh, ini udah Kak Lindung nih. Oh, ini nih, nih, yo. Ini kal video call ini di monitor. Stres. Ih, saja lah, Kak, wéh. Engkén kabar itu, Kak? Nah, apa nih, Cin? Nangkil-nangkil ke jero balian nih. Ah, nuun-nuun pekak, bin. Nak, ada apa nih? Ada apa? Ada apa nih? Ada apa? Nak kéné nyén, Kak. Ini kan ada warisan Kak kan metelah medum tanah, jani besik ada warisan sing medum. Dadong bajang, ha. Hei. Nah, warisan tanah pang kéto. Dadong bajang takon ci. Do ci ngitung kéto-kéto nomor WA bin tagih ci magenep bisa jeg benahi ban ci idup. Idup to biasa kan jo. Oh, nah, nah, Kak, yén mu kéto, nah, alihan, Kak, tongosné luung ditu, pang cang, walaupun sing manduman mukana, Kak, tongosné luung ditu alih, Kak, nah. Kéto koné, bedikin ngeluang naé. Idup, pokokné idup biasa gén ja. Ingatang, jangan melihat kesan yang negatif dari video ini. Cintailah pada leluhurmu, walaupun dia sudah di alam yang lain.